Adom Kwai Kibikpu, Manipur Bhagavat Foundation gi Maikaidaki, Mera Nongma Panbadagi, Mapani Panba Pauba Pangtok Liba, Navaratri gi Yaipa Pauzel Pizari. Sahi Amada Navaratri Marirak Madugi Manungda Ani Amadi Atupa Oinalay. Miyamna Paksana Pangtok Liba, Saitra Navaratri Amadi, Aswingi Navaratri Anisigi Manung the Gisu, Hauzik Satliba, Sarada Navaratri Asina, He Namaru Oina Pangtokne. Prakiti Ginungda Ritu Hongduna, Angakpat Sakti Amaselak Pamatam Sida. Miyoibana Prakiti da Lupsin Jaduna, Masagi Nungi Sakti Henkat Hanbayaba Matam Oibana. Navaratri Bu Sakti Bu Ningzaba Atoiba Ahing Mapani Haina Takli. Miyoibana Matam Asida Swatik Oiba Haira Kaktamak Saduna. Vrat Tauzaraga Adhyatmik Amadi Sangsargi Punsi Animak Saukatnaba Makal Makagi Upasana Sing Taunay. Miyoi Kuding Magna Matam Asi Akanaba Matam ni Kangduna. Kari Tauraga Magi Ningbatungzagani Haiduna. Source Kuding Magtagi Upai Sing Thinari. Nakal Amarom da Amuk Navaratri Haibasi Devi Durgaga Mari Lainaba Utsap Oibana. Vaishnap Sing Namasibu Amuk Tawainati. Adubu Shastrana Kari Haidi Amadi Navaratri Haibasi Miyoiba Kuding Makini Haibadu Praman Taunaba Ngasi Navaratri Manungda Miyoiba Kuding Makna Taugadaba khwaidagi maru oiba Vrata ama ahanba oina Khudol Tamzari. Devi Bhagavat ki manungda Devaras Indrana Laisemba Brahmagi Maphamda Hangzaki. Ibudhau Kari Upaina Devi Durgabu khwaidagi hena pelhanba yabage. Ibudhau Brahmana Taki Devaras Kanya Haibadi Nupi Macha Singbu Puja Taubana Devi Durgana khwaidagi penba oi. Maram Sina Aina Nungsidaba Miyoibu Namthanaba Lanthum Painaba Aru Aruba Upai Kaya Thidringaida Miyoiba Kuding Magna Nupi Macha Singbulu na Taubiduna Navaratri Manungda Kumari Puja Numit Natrabasu Nungtigi Nupi Macha Singbu Makong Hambiduna Ahanba Pirol Pibiba Amadi Mabuk Than Pijapithak Taubibabu Kanya Natraga Kumari Puja Taubukawi Yum Palaba Nupa Kuding Magna Isagi Nupida Pentoktuna Atopa Nupida Mitadaba Haibasidagi Henba Apaba Bratalaite. Asumna Nupa Masa Singnasu Yumda Ladiba Iche Ichal Amadi Imadagi Hauraga Nupi Oibi Shingbu Luna Taubiba Amadi Ikai Kumnaba Tamba Haibasina Ihan Hana Ngakadaba Navaratri gi Bratani. Asigumba Bratasina Nupi Oibi Shingbu Thak Wangna Tangat Biduna Apaba Mama Oibi Amamam Oihenduna. Apaba Samas Amadi Laibak Ama Oibada Sauna Mateng Oigani. Nupi Macha Haibasi Mangal gi Masakni. Makoigi Haraba Maitong Uzabami Oidu Soidana Apaba Pol Panglibani. Sastrana Asumna Takli Yatra Naryantu Pujjante Ramante Tatra Devataha Yatra Itastu na Pujjante Sarvas Tatra Phalaha Kriyaha. Nupi Singbu Luna Pujato Biba Mapamduda Lai Kuding Magnalay. Nupibu Ikai Kumnadaba Mapamda Laiba Miyoi Singi Ikai Kumnaba Amadi Apaba Tabak Singi Pol Loina Mangi. Miyoiba Kuding Magna Navaratri Dagi Haugadaba khwaidagi maru oiba Vratadi Haibadi Ngakadaba Niyomdi. Nupibu Ikai Kumnabiba Amadi Awangba Thakta Thambiba Haibasini. Nupi Oibibu Durga Imagi Mataugum Ikai Kumnaba Utsi. Ya Devi Sarvabhuteshu Sarvarupena Sanstitaha Namastasmai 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 Namo Namaha.